Tuzaan caan ah amah Pathian thangṭhat awkah a rami nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei. Voidang nakin nan tlawm deuh. Keimah santlaih le ka pa phungchim ngaih an duh rua lo. Tuzaan caan hi kan tlawm bik. Sihmanhsehlaw Bawipa cu mi tlawmte le mi tampi kha a zoh lo i thinlung a zohtu a si ko caah a ra ding an um cun an ra pah thluahmah te lai i chan kan thok pah hna lai. Ka Bible ca ka rel lai i mah hnuah chim ka duhmi tlawmpal ka chim lai, mah hnuah thla ka cam te lai i mah hnuah praise and worship nih a kan hruai lai i mah le chang chang te caan kha a kal te lai, keimah thawh hau ti lo timi kha vun chim ta ka duh. Cathiang ka rel dingmi Salm 33 ka duhnak zawn te ka rak rel hna lai. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Bawipa nih vancung khin a run kan zoh i minung vialte hi a kan hmuh dih. A uknak hmun khin a run kan zoh i vawleicung mi vialte hi a kan hmuh dih. Kan ruahnak vialte hi amah sermi an si dih i kan tuahmi vialte cu a hngalh dih. Cun Sam 84 chung. Bawipa cu a kan huhphengtu le a sunglawimi kan siangpahrang a si. Amah nih thluachuah a kan pek i velhle thangṭhatnak kan hmuh. A dingmi thil a tuahtu paoh cu thil ṭha kha pe loin a um hna lo. Maw Lianngan Bik Pathian, nangmah an bochanmi cu lunglawmmi an si. Sam 34. Bawipa lianngannak cu chimṭi u si law a min cu thangṭhatṭi u sih. Tuzan caan ah hika Pathian thangṭhat awk a rami hi nan chungah Thiang Thlarau rianṭuannak a um caah nan ra tiah ka ruah. Pumh a huam setsai lomi khi an chungah Thiang Thlarau rianṭuannak um lo caah pumh lo khi an zeihmanh a poi lo. I pumh lo zong khi an pumh lo zong an an duh ko. Thiang Thlarau rianṭuannak um lo ahcun i hnek khawh a si lo sinain cheukhat cu khi pumsa in aa zuammi pumh lo cu tiah aa zuam sawsawhmi zong khi kan um ve. I cu bantuk mi hna ca zong ahcun thla kan cam a hau. Thiang Thlarau rianṭuannak kan Khrihfabu chungah a um nakhnga le Thiang Thlarau sawmbu in thla zong kan cam a hau timi te kha tlawmpal vun chim ka duh. Pathian kan biak tikah hin biatak le thlarau in kan biak awk a si tiah a ti bantukin Cathiang chungah kan biaknak ah hin Bawipa duhnak taktak he Khrihfa hlabu chung zong khi kan sak tikah Khrihfa hlabu chung khi thawngṭha lawng te an si. Pathian dawtnak ruat bu tein mah Khrihfa hlabu chung kan sak tikah khin kan mitthli zong a luang, Pathian dawtnak hi vai a thuk zia zong hi kan theih. Pathian dawtnak biatak ruat bu ruat lo bu in Pathian thangṭhat zong hi hmual a ngei lo te ka ruah. Pathian dawtnak ruat bu tein Pathian kan thangṭhat tikah hin phungchim zong hi a saumi zong hi a sau in kan thei lo. A toimi chinchin cu kan dim hmanh a riam lo. Cun atu Pathian kan thangṭhat tikah hin biatak le thlarau in kan thangṭhat nakhnga ca zongah sawm kan duh fawn hna. Thla ka cam lai. Kan nunnak a kan daw biktu Bawipa, na hmaika ah misual, mi tlamtling lo a simi hna zong na dawtnak hnakkar ah na kan tenh i dam le lawm tein chunitla kan tlonlennak, kan umkalnak, kan rianṭuannak kip cio ah nangmah nih na kan kilven, lam na kan hruai i dam le lawm tein tuzan le chan zong na min thangṭhatnak hmun ah kan ra cang. Thiang Thlarau Bawipa, atu na min thangṭhatnak kan thok lai tikah hin Thiang Thlarau nang nih kan telpi ko. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Bawipa, kan chan hmannak, Bawipa, kan theih laimi na bia siseh, kan hlasaknak siseh, Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi in kan nunnak lam a kan hruaitu a si nakhnga kan chan kan hmannak chung a hram thok a lai dongh tiang Thiang Thlarau Bawipa nang nih kan umpi law kan hruai ko sawh tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih in min pakhat lang bochan sinah thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Atu bantuk in tuzan caan ah lamṭha kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. A minung kan tlawm ngai nain thachiat lo tein kan zapi a dir kho in paoh kan rak dir hna la, hlathiang kan rak sak hna la. Mi nih kan par mi nih kan par ah tuah Mi nih kan par ah tuah hai seh ti na duh vekin midang par ah tuah ve u. Psalm number Psalm number 93 a pakhat in paruk tiang. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu si, ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka buatter, dinhmu ti pawng ah ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kam bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh law, Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na thiangṭhunh le na ṭampo nih ka hna an ka namter. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh, ka lu aa ṭhit i na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nunchung vialte an umpi lai i na inn cu zungzal in ka inn a si lai. Deuteronomy 8, verse 2. Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years 40 years to humble and hard whether or not you would his would keep his command. Le also the Kutkhat Thessalon ngan panga an hmel hleiruk a zungzal in i lawm u, a zungzal in kha cam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chungin nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Hei hmanh maw Israel Bawipa kan Pathian a si. Bawipa lawng Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ni ka pekmi bia hin na lung chungah na riak te lai. Na lung saupi na riakter. Cun hi ni chungin chutat oh sorry. Thei hmanh maw Israel Bawipa kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ni kan pekmi bia hi na lung chungah saupi na riakter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna i inn chungin ṭhut ah siseh, lam in na kal ah siseh, ni ah siseh, na thaw ah siseh, na chim lengmang hna lai. Ka lawm. Phungthlukbia a ngan 22 a hme pali. Bawipa cu ṭih law mi toiah i dor law nun seh. Sang ngan pakhat a hme pakhat. Mitlungnak khuakhannak ah aa tel i mi sawm hna lam zong a zulh i Pathian an i sawm hna sinah a ṭhalomi cu thluachuakmi an si. John chapter 6, verse 35. Then Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whomever believes in me will never be thirsty. John 3:16 For God so loved the world that he gave his only begotten son and whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Minung kan tlawm ko nain tu zan lawng ka pumh sa si. Kan fale Bible ca an relmi program hrimhrim kha ai dawh tuk i sangpumh khi ka ngai ṭhan i sangpumh zah lawng ka si ko nain ngol lo ah ka duh ṭhan. A hmasa cun Holy pa kha ai mai kan vaivuan ko lo maw ka ti dah kan fale an rak relmi ka zoh tikah khan a man ka sung tuk ka sunglawi tuk. Cu si cun mah hi Pathian nih thluachuah ko seh tiah thla ka cam ve. Bible ca hmun hi a ka vun rel lai. Johan dal hlei thumnak ah khan Jesuh nih nawlbia thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw a ti. Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bantukin a ti. I daw a ti lo. Mah kha pakhat. Cun 14 chungah khan Jesuh nih timi cu 14 20 ah daihnak kan chiah tak hna keimah daihnak cu a ti. Mi nih daihnak an timi si lo. Amah nih Jesuh nih keimah daihnak cu a ti. Keimah dawtnak cu kan pek hna. Keimah daihnak cu ti. Mah fang te pahnih kha tlawmte vun ruah ding ah ka duh. Suimilam pakhat chung tiah Holy Pa nih a ka ti i caan tam nawn ka nei ko. Vai ah minute 35 hrawng chimnak nawl ka nei rua ti ka ruah. I phungchim tiah tikah hin phungchim ka hmu le kaa lawm ti hi phungchim pawl nih an chim ṭheo tawn le kaa lawm tiah ka ti hnga maw ka ti la keimah le keimah kaa thleng sa hnga maw ka ti la ka ti ngam huaha lo. Zia ti cun phiangkum voikhat ti bantuk hmanh phungchim a tong lomi Khrihfa upa pawl kan dirhmun ah hin phung rak chim tiah khin khuazei ka ka thok la ti kan thei kho lo. Bible ca cu kan rel pah cio ngawt ko nain a phung vun chim timi kha tuah ṭhangmi a si i kum saupi sermon lei a kal lomi upa nih ṭuanvo ka van lak tikah hin tlawmte cu nihnih nithum chung i khawngsin zei topic kha ka thim kho lo le topic thim ah khan nihnih nithum ka rau. Cucaah a zei siah khua ka ruah i atu lio ah kan Kawlram ah thil a cangmi kan ram a buai tuk nain ngingchianzi timi hi Min Aung Hlaing a vun thok tikah a style khi kum 70 le kum nga chungah hin hi bantuk style kha um lo le mah kha daihnak khi lam a awng nawn nawn khi a lo le mah bantuk lawng tu ka hrawng hi ka lung ah um le zing le zan hei ngei tuk tak le khat lei khat lei ca va rel khi ka vuat na ma ka thil ngon daihnak timi hi Khrihfa nih teh daihnak zeitin kan hmuh Kawlram cu an i zuam thluahmah. Asinain zei an lawh la kan thei lo. Jesuh nih keimah bantuk keimah nih kan dawt a daw a ti. Jesuh nih mi a dawt cu zeidah lawh? Keimah ka neihmi daihnak kan pek hna ti. Amah nih a neihmi daihnak zei si? Timi zawn te kha tuzan han ka vun i thim i si. I a tawinak van chim thluahmah ko selaw kan theih zungzal mi si i Judah mi kong kal a si lo. Jesuh Khrih a chuah lai kum thong hnih ah khan Judaism timi cu aa thok i Abraham kan aa thok i kan theih bang Judah mi cu an tuanbia kan thei dih i David siangpahrang David te na Saul te na Solomon te chan ah mangtara an rak um i huham ngaingai an an ram zong a dai an ṭhangcho an miphunpi cu tipi hin ceupi an um le sihmanhsehlaw Solomon a thih hnu ah chaklei thlanglei ti an ṭhen i cu an ṭhen hnu ah pakhat le pakhat kha khi i fumtonnak kha um kho ti loin a donghnak ah miphun dang nih Assyria nih siseh Babylon nih siseh Greek mi siseh a donghnak Rome tiang miphun dang an uk hna sal an tang. Cu bantuk an um lio ah prophet Isaiah nih prophet a vun chuah tikah Isaiah a ngan pakua chungah kha kan hmuh i Jesuh a chuah lai kum 700 le kum 50 hrawng han prophet Isaiah nih a rak chim si ko. Anmah Judah miphun in kong cu kan caah ngakchia cu pek a si lai ti. Amah cu a kan uktu bawi si lai. Khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal in a hmunmi pa, A lianngan a ṭhangcho te. Siangpahrang David tefa pakhat nih David bantukin a ram a hruai lai. Zasih le kum sawma hrawng ah mi kut tangah an rak um lio i an lungre thei lio i an tuanbia vun a van chim pakhat. Cun a ngan hlei dal hlei khat dah khan David ci ruang hi thingkung bantukin a corh lai, a nge a chuak lai. David tefa zong siangpahrang thar pakhat a chuak lai. Cenghngia le tuu zong hmunkhat an um lai. Caw le vom an rem dih lai. An rem dih lai. David chan kan chuak ṭhan lai ti kha an ruah prophet Isaiah nih. Le David siangpahrang i a rak ukmi caan hi atu chan i map kan zoh tikah Israel ram vialte kha aa tel ram khat. Palestine territories an ti i West Bank an ti cun Gaza Strip an ti mah kha phun khi Palestine pumnak khi ai tel. Jordan ai tel, Syria ai tel, Lebanon ai tel. Ram ram nga cu David nih ukmi si. David chan ah Solomon chan ah an lianngan ngai ngai. Prophet Isaiah nih mi sal i a tangmi miphun kong a vun prophet tikah hin an thinlung ah hin an pupa David tuanbia kha an ruat ṭhan. Judah mi cu an fale kha ṭha tein an cawnpiak tik hna ah khan an tuanbia kha an philh lo. An pu Abraham nih Kanaan a phaknak kong siseh, Egypt ah sal an tang i Moses nih a rak hruainak kong siseh, rili sen an tannak kong siseh, Jericho khua an tuknak kong siseh, an nawlbia siseh, an tuanbia hi bakhei an khei hna ngakchia. An pu David le Solomon te hna chan i an lianhngannak kha ngakchia pa an theih dih. An ngai. Cucu Messiah a ra lai tiah Prophet Isaiah nih a ti tikah Messiah an orh ning hi aa miu dang ngai te. Messiah siangpahrang bantuk David bantuk an orh. David nih ram vialte ram li ram nga chung daihnak a tuah a uk hna i an ṭhangcho i daihnak remnak zeipaoh te ummi bantuk khin Messiah kha an rak orh. Cucu ngakchia upa chim theihmi chim lengmang si. Judah mi nih Pathian an rak orh ning cu phundang kan chim si ahcun vawleicung fimnak, minthannak, ṭhawnnak, lianhngannak hi Messiah nih a rak kan phorh lai. An orh tikah Pathian an nganh. Pathian thinlung an nganh. Cu si caan Jesuh Khrih a rak chuah tikah hin Jesuh Khrih Messiah an rel lo. Pathian nih a rak thlahmi Messiah a si ti kha an pom lo. An rak orhmi kha ai phundang. An rak orhnak in Pathian kha an ngalh, an nganh. Tikah Jesuh Khrih kha an pom lo i Messiah an pom lo Jesuh Khrih kha an zum lo. Cucaah nihin ni ah Israel ram ah khin minung zakhat ah pahnih lawng Khrihfa an um. Jesuh a zultu hi pahnih lawng an um, a zumtu hi. A tangmi cu Jesuh hi an zum lo. Khrihfa an si lo. Mah cu minung zakhat ah pahnih hmanh ahcun 87 khi Palestine pawl an si. Palestine. Palestine cu Muslim pawl, mah convert pawl an si. Nihin ni tiang hi Jesuh cu Pathian fa a si, Messiah a si i Khrihfa a zu kan si la timi kha an pom lo i khakha Judah mi nih Pathian an an tlawmhnak, an ṭhelhnak, an nganhnak. Ka chim duhmi cu Judah mi nih Messiah an hngahmi hi Pathian an nganhnak zong kha ka langhtermi si. Le mah kha Laimi zong cu Khrihfa kan ti ti Pathian kan nganh sual hnga maw ti kha phan um ngai te. Laimi nih Pathian kan nganh sual hnga maw? Lairam ah Pathian an rak Carson pawl an rak kai cu theih cia si i an rak kai i mission pawl an rak tikah kan pu kan pa hna nih lawki biaknak chungin Khrihfa biaknak Jesuh hnu an zulh tikah Pathian hi an nganh rua lo ti ka ruah. Zeicahdah tiah cun hlan ah Laimi nih vancung khua ti kan nei lo. Hell ti kan nei lo. Kan nei cu mithi khua si. Kan thi tikah mithi khua kan kal ti si ko. Zungzal a hmunmi vancung khua ti bantuk an thei bal lo. Mission pawl an van chim tikah Jesuh thawngṭha bia an van chim tikah Jesuh cu a khamhtu a si kanmah cu a thi vancung khua kai kan kai ve lai kan thi tikah mithi khua nan kal lai lo ti mithi khua kal kha a duh lo kan pu kan pa nih mithi khua cu ton khawh si khuavang an tong kanmah kan khua khuavang hi a donghnak bik khuavang um si kan ngakchia ṭha te ka hmuhmi si kan inn ah khuavang a tlawngmi thi tlawngmi tam tuk kan ngakchia kan theih kan zulh hna khuavang biachim kan theih le khuavang nih khan a thimi a thlarau kha mithi khuam le khuavang cu it le mat khin a chawnh le khuavang kha telephone bantuk ti an chawn hna an chawn taktak ko hna thil zong a hmaan mi lo zei si cu kan thei lo le khi bantukin biaknak a nei lomi mithi khua lawng a rukmi kan pu kan pa chan ah Jesuh Khrih a thihnak a tlanhnak le vancung khua a kai na kan thi vancung khua kan kai la timi biafang kha nih khan Khrihfa lut tang hna cu si caah cun thih ngam in an lut khuami nih an hrem hna a poi lo an ti ka pa thong ka ko 30 le kum riat ah phai khua ama lawm le an hrem taktak mi si a ṭih lo le mah lio a lu lio ah khan Khrihfa ka si tikah hin ka fale he caan thiam la le an rum la le an ngan la le facang nganpi ka mei la le cawk le timi ruahchannak a nei lo. A neimi cu ka thih ahcun mithi khol ko tiah vancung kai la ti ko mah lawng mah khan khan kan pa le pawl an zumhnak kan pupa zumhnak Pathian an nganh lo. An zumhnak he Judah mi nakin an dik deuh ti ka ruah. Sihmanhsehlaw chan a vun i let lengmang atu ah hin Laimi Khrihfabu nih Pathian nganh kan i tim pah thluahmah rua ti kha ka lung a um. Kan hmur kan ka kan lei kan dang siseh kan catialmi tete seh ruah tikah Pathian a nganh hnik mi kan lo. Judah mi nih Messiah an orh ning Pathian an nganh ning pungsan na nawn te khi kan miphun lakah a lut hlah maw ti hi caan caan ah ka ruat tawn. Ziah ti cun vai kha thil dik si ko le ka chim ko la le Rangoon ah kum saupi kum i thongkhat zakua 70 le 80 le kum thum hrawng khan ka pu Mang Awi Dr. Mang Awi khi England ah ra. Ani cu 70 kum kua England ah sibawi ṭuan ciami si. A nupi le fate an ra lai Kawlram ah. A nupi hi Mizo si i Thamping ah Bumuchi Khuma ah Presbyterian nih thlacamnak an tuahpiak. Rangoon i Presbyterian an pastor ngan bik pa nih phung a chim. Keimah ka va kal ve. Angun nu le kanmah pawl kan va kal ve. A chimmi cu Pathian thluachuah. Pathian thluachuah kong cu a chim ciammam le Dr. Mang Awi cu thluachuah a hmu tuk le Pathian i thluachuah a pek. Thongkhat cu sawmsi kum kuai doctor in Kawlram in a kalmi awmi cu tawm tete. Mah te zong a theih tikah a chim tikah England in sibawi a va ṭuanmi thluachuah a ngan khawh ning Kawlram minung nih an kal khawh lomi a va si ning a sermon le mah cu thluachuah a sermon tikah a donghnak zei tik a fale pahnih hmanh hi Kawl holh thiam lo tiang in Pathian nih thluachuah pek ti. Ka lung ka rawk tak. Oh, sibawi a si England ah doctor si kum nga kum ruk pe tuan cang i a va thangthat ka cu Pathian thluachuah hei ti ko selaw a fale pahnih hi holh thiam lo tiang in Pathian nih thluachuah pek ti. Mah bak ka lung ka dong mah ka bia ka ka thinlung ah um peng. Siah Pathian hi mah cu si hnga. England kal a duh i sibawi a sok a kal kho lo Pathian nih a dawn hna thluachuah pe hna lo mah cu voi kha ka thinlung a um i cun vui tam nawnpi mah lio thong ka zakua 80 40 kum nga 80 80 le kum li kum nga hrawng ahcun ramdang kal ti hi a har ngaingai. Pastor ti he ti bantuk cun pakhat pahnih te lawng khi an kal tawn. Rangoon the paw si i Rangoon ah a ummi ka si tikah hin Lai Chiat bu te hna LBC te hna kan i um tikah thlacam piak kan kal lengmang tawn. Voi khat cu ka ngaihchia bikmi cu visa American visa song mi minung pahnih um. Pakhat pa cu a sung, pakhat pa cu awng. Thlacam piaknak kan tuah. Pastor pa nih a ti. Pathian nih thluachuah a pek ning, a lianhngan ning le a ṭhat ning a chim a chim le visa a hmu lo pa pakhat pa cu Pathian a dawt lomi minung ah khi ka ngaih tikah ka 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 zaangfak ngaihchia ngai. A vun chim tikah khan Pathian thluachuah ka chim tikah visa hmuh awk ah hin Pathian nih rian a ṭuanmi khi lo. Keimah ka hmuh ning ahcun visa hmuh awkah Pathian nih rian ṭuan a hau ti lo. America in kal khawh a si, visa he mah ti sak khawh timi vei kha thil le ri cu tathmat si cang. Mah kha a tlingmi kha pek si ko. Le Pathian nih a dawh hlei caah amah kha tlinter ti zong cu a dik lo. Mah cun visa a hmu lomi pa kha Pathian nih a dawt lomi minung ah a tla i visa a hmumi pa Pathian dawt ah a tlak tikah ziah Pathian hi ai khat ciomi minung pahnih zeitin dah zei ruang dah mah hi a dawt hle zei ruang dah mah hi a khuan deuh timi biahalnak kha um hau cang. Le ka tikhin si atu ah hin Laimi cheukhat nih Pathian nih Khrihfa kan si caah a kan cawisang i cuka ram ah kan kuat i cuka cun kan um i an ti le ruah awk ngai ka si. Tahchunhnak ah kan ram ah a buai caah Laitlang i um i cu kan pet khawh. Mizoram kan unau kan tu kan fa tampi an piat kho lo. Ramdang kan pehmi hi Pathian nih a kan pehtermi a si ahcun ziah Mizo i kan unau an pehter hna lo. Mah zawn ah khan Pathian rian kan phawt. Le mah cu ka khuaruahhar. A simi tu cu ramdang pek khawhnak upadi hi a rak um cang. Mah cu Pathian nih a pekmi hna kha si ko. Mah vialte zong Pathian thluachuah si ko seh. Thluachuah hi a tampi char cawk la chiah. A char thiam in a char la kal ko. Mah a kal ruangah Pathian a thluachuah kha a ngan deuh tinak kha a si lo. A tlin herhmi ka tlin ca si. Le mah ca cun mah te khin zeitin um lengmang cu Laimi nih Khrihfa nih kan zumhnak hi Judah miphun bantukin a pial deuhdeuh, a pial deuhdeuh, a pial deuhdeuh. Hlah maw? David siangpahrang a linnganhnak le a daihnak, a ram daihnak le a hnangamnak vialte an Judah mi nih an lungmit i an hmuh peng i Jesuh zong an nganh bantukin kan hna nih Pathian kan zumhnak hi kan nganh sual hnga maw ti caan caan ah ka ruat pah. I ka vun chim duhmi cu zei si cun Jesuh Khrih hi kan zumhmi hi minung kan nunnak nifa kan nunnak ah nu le va kan i pehtlaihnak unau rualchan kan i pehtlaihnak innpa sang kan i pehtlaihnak ah ai mah tin tuah hlah i si hlah i vua hlah i thangchiat timi a rian si lo. Jesuh Khrih nih tlak tlak lo, Pathian zong nih tlak tlak lo timi kha kan pum hau. Pathian nih hin vawlei cung hnahnawhnak le buainak le harnak hi a tlang tlak lo, a rian si lo. Jesuh rian si lo. Pathian min kha ningcang lo hman awk zong lo. Pathian nih cun zeizong vialte a ser dih cang i Butik kha bawk in arfi in thlapa tiang a ser dih hna i thluachuah a pek dih cang hna mi tu kha a lak zei thiam nih an lak. Cun i dawtnak le i dawtnak hnahnawhnak hi Pathian nih va kal in a va remh ding phun khi si lo. Cu a ruang cu Jesuh Khrih cu daihnak remnak bawi, daihnak bawi, remnak bawi a chuah hlan ah an chim. A chuah hnu zongah vanmi nih vancung in a daihnak siangpahrang an ti. Hiti hin zoh tikah cun Jesuh Khrih hi a rak chuah tikah vawleipi hi daihnak, remnak, dawtnak in a khat la tikin hei ruah ding khi a lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a chuah hnu in zeitluk le vawlei a buai, daihnak, remnak, dawtnak a um lo ning hi mithmuh si vawlei tuanbia ah. Pakhat man hi daihnak, remnak, dawtnak hi a karh tiah pakhat hmanh a lang lo. AD kum khat Jesuh Khrih a chuah kum kum khat in kum thong hnih le kum hlei khat tiang a luan ciami kum hra tiang vawlei cungah vui thong khat le zanga le 44 ral tho. Kum khat vui khat bantuk ral tho. Thong khat zakua 46 in kum thong hnih le kum khat tiang kum sawma le kum ruk chung i ral a thomi kha an zoh tikah vawleicung ram 150 ral a tho an tu. 150 le ram thum ah buainak a chuak i ral thawhnak ah 248 a chuak. Mah cu 248 chungin 201 hi American ruang a si. American. Mah cu khuaruahhar a si. American i cawlcanghnak ruangah American i forhfialnak ruangah ral a thomi hi 81 100 ah 81 cu American rak si. Mah cu khuaruahhar a si. In God we trust in America. In God we trust biak American Khrihfa nih England rak timi a tuahmi si. Pathian kan zumh an ti. In God we trust ti i biak tangka chung a ṭialmi ram nih pei vawlei cu a buaiter. America nih a buaiter mi a celh lo. Kawlram hrim independent hmuh kan nihin ni tiang ni zan tiang. CIA pawl. Lama cu ziah Khrihfa ram a simi pi nih hi tluk i nganmi nih teinak remnak um loin ramkip ah i tuk i thahnak le buainak hi a chuah hnga ti hi mah keimah le keimah bia ka hal tawn. Cucaah American pi zong nih Pathian vai ah a tlolh ko lo maw? Pathian nih a nganh ko cang rua. A nganh cang. Tuknak le velnak um loin daihnak sertu si loin buaitertu Vakcin, buaicin, a min hmanh sak phu si. Khi khi vawlei nih hmu cang. Le um dik ko selaw cu bantuk hin vawlei cungah mah ca lawng si lo. Vawlei cung ral voikhat a tho. Kum thum, thla thum, zarh hnih a rau. Minung ralkap million pasarih an thi. Khua chung mi sawhsawh pakua an thi. Million 16 an thi. A vui khat le ral thawhnak ah. Dutia ka ba sen timi kha thongka zakua 35, thongka zakua 45 ralkap million 24 an thi. Mi sawhsawh hi million 50. An million 70 an thi. Jesuh Khrih chuan hnu. Mah nakin khuaruahhar deuh simi cu crusade sipuai an ti. Mah cu crusade sipuai kum 1096 in kum 1291 a kum in 196 chung ral crusade war. Mah cu Muslim le Khrihfa RCM RCM le Muslim kum 196 chung an tu. Western Europe timi Europe a hnulei khi minung million paruk an thi. Muslim le Khrihfa Jesuh Khrih hnu zulmi. Cu le ummi Pope nih khan Europe i ummi siangpahrang chan mu siangpahrang khan an fon i Pope nih hruai hna siangpahrang hruai he tiah Muslim tu an cum cu Jerusalem Jerusalem Holy Land ti 196 an tu million paruk hlei an thi. Atu khi Jerusalem khi nichuahlei khi Muslim ram Muslim an khua nitlaklei khi Judah mi le Khrihfa Jerusalem biakinn bia khan a bo bi khi Muslim tuahmi su Jerusalem an biak hei ka le hin nichuahlei khin Muslim pawl he a vampang khin biak nitlak le khin Judah pawl khin biak. Oh, Jesuh Khrih a sermi Roman Catholic Pope te pawl hi tluk hin mi an thahmi hi oh ka ka hei chim duhmi cu Khrihfa a sinak ah hin khati khin a kal i daihnak hnangamnak timi hi a um ve maw Jesuh rak tong amah Jesuh hrimhrim zong kha a rak chuah khan daihnak um lo. Amah Jesuh hrimhrim a buai thlak a chuah hmanh ah a inn hmanh a chuak lo. Laimi kan inn ah kan chuak caw inn ah hom kan chuak lo. Khuadang a caw inn ah vun ruat to. Daihnak hnangamnak zeidah hnangamnak um daihnak a chuak le a tli le Egypt ram a tli. Herod siangpahrang a hrial. Herod siangpahrang kum thum tak a thah hna. A hnu ah a khua phan. Siang zong kai lo. Tlangbawi si zong ah kai lo. A pa sin lehtama ṭuan. Lehtama cu ṭawngtu lehtama ṭuan. Kum 30 cu nupi nei lo. Judah phung ah kum 30 nupi nei phung si. Kum 18 ah pa nih nei lai. Kum 19 kum 20 tiang khi a ṭha an ti. Kum 20 cu Pathian chiatserh a si an ti. Nu hi kum 33 in neih si. Mary kha kum 33 ah pei kha Jesuh hi pawi cu. Ka hi chim duhmi cu a nunnak ah a zeihmanh khi Jesuh khi a um lo. Harnak, buaibainak lawngte. Cut a pa rian cu Pathian rian a ṭuan a kum thum lawng ṭuan manh. An tlaih. A ning cang lo in an ti le an su le an thah an tuk an kan thei dih thi. Jesuh a nunnak hrimhrim ai kum som kum thum a pakhat a caan daihnak a um lo. Lawmhnak um lo. Cu tluk i daihnak um lo mi pa Jesuh nih Jesuh nih ka daihnak kan pek hna ti kha zeiti si khuaruahhar si. Nan lungre lo, nan lungre lo. Keimah daihnak, keimah ka neihmi daihnak kan pek hna. Nan lungrawk hlah. Amah a nunnak zong ah daihnak le remnak hnangamnak um lomi pa nih daihnak kan pek hna timi biafang hi Khrihfabu kan maru si. Cucu Pathian nih a thlah duhnak a maru si. Chim hau lo kan theih. Hika in kan theih bantukin atu ah ka vun rel bantukin Johan dal 13nak ah rovui bia si. But Johan dal 13 le Johan dal 14 hi keimah cun rovui bia ka ti. A donghnak an thah hlan ah Jerusalem ah a khaan chungah a zultu hna a chimmi hna bia rovui mi hna si. Rovui bia si. A leng ah a chimmi si lo. Mah cun 13nak ah a chim cu Jesuh a ke a ṭawl hna an theih. Ke ṭawl hna. A tiauh na keimah nih kan dawt a dawt. Ha. Jesuh nih a zultu ke ṭawl tikah Peter nih ah Bawipa rak ṭawl hlah. Jesuh nih na ke kan ṭawl lo si ahcun ka zultu na si lai lo. Jesuh nih na ke kan ṭawl lo cun ka zultu a ka zultu na si lai lo pei a ti le mah kha bia kha zei si ti cun Judah phung kha a lung a lehnak. Judah i an lungput Pathian tefa an si ko nain Pathian thaw pekmi Pathian sermi an si ko nain an lungput kha an Pathian ngannak kha Jesuh nih Judah phung piangpian nih letter ma timi si. Kha bawi nih a ke ṭawl ti cu um lo te Judah phung cun thei ko inn ah an sal le khe inn innka an chiah piak hna ti an chiah hna mah le cun motor car zong um lo zei zong um lo an ke in kal phung mung he nen chok he rak he inn neitu nih ṭawl lo an sal kan ṭawl tan hna mah cu atu acu Jesuh nih mah cu mah cu kan dawt hna ti Jesuh nih a zultu a dawt hna Jesuh nih a zultu a dawt hna ti hi zei dah si tiah biahal awk tampi a chim awk tampi la nih a tawinak chim ning law a theih hna Jesuh nih a zultu hi an thinlung thei dih ko hna an dawt peng ko hna Peter nih arkona na na ka hlawt la ti theih a dawt peng ko Judah Iskariot a ka rei lo ti a theih a dawt peng ko cun Jesuh Khrih a zultu ha inner circle ti le Peter cun James le James le John John James Peter mai inner circle ti hna le minung 12 cungah a duin lu amah he naih bik mah ahcun dakaw an zulh mi ah khan Peter nih a va hlawt ding zong kha a theih ko bu a dawt le mah nak a zual deuh cu James le John nih khan Matthai nih ṭial cun an nu nih Jesuh kha chim siangpahrang na si tikah kehlawt le vuanci na chiah hna lai a zultu pahnih inn a sak an zulh ning kha bawi si Mark nih ṭialnak cun anmah John vei nih Jesuh kha na keh la or na kan chiah la ti an ti ti. Asanak commentator pawl tam deuh an timi cu a nu nih a chimh hnu ah anmah nih a chimh ti kha sa amah i a chung i a chung taktak hmanh nih khin dakaw Jesuh an zulhmi kha Jesuh a thinlung kan thei lo cu. Jesuh a nunnak zeidah a si timi kan thei lo. Asinain a dawt peng an ke ṭawl hna. Hlawhhlang nu zong kha lung a chepmi pawl kha a chep lo. Le Jesuh nih mi a dawtmi hi vawleicung ummi dawtnak hi ai dang pi, ai dang pi. Hi tluk a salo a salo a hmaan lo ti theih ko mi a dawt peng hna. Kan nih hna cu a sual lo Kawl Laimi nih Kawl huat ne kan hmang ai cu. Kawl kha a zei kan sual lo amah mi kha kan huat na Kawl chia kan ti cu dei pem lo cu kha. Cu kai chim ding cu Jesuh nih mah kha nanmah daw ti. Mah nakin a vai ah a fel vai ah ka vun chim duh deuhmi cu daihnak kan pek hna keimah daihnak kha. Mah hlan ah khan a cilmi cu vai ah dal 14nak pakhatnak ah khuaruahhar lungrethei um hlah u. Ka pa kha zum u keimah zong ka zum u ti. Ka pa inn ah cung ka va kal hmasa la ti. Vancung ah inn tampi ka tuah lai. Ka rak kir lai, kan auh hna lai. Hmm, mah bia si. Lungrethei hlah u. Ka kal lai, ka rak kir lai. Jesuh nih a theih. Pathian fa Jesuh nih van Jerusalem khua ah a inn a si zungzal zungzal a nung ding a theih caah kum 30 le kum thum vawlei chung a zeihmanh poi lo. A tuar khawh, a in khawh. Zungzal a nungmi thil a simi kha a hmuh le a karlak i kum 30 le kum thum a harnak kha a zeihmanh poi lo. A tuar khawh. Kha kha Jesuh nih a kan chimhmi si. A zultu kha nan lungre thei hlah u, ka ra ṭhan lai. Cu Thiang Thlarau ka pa nih kan ti ka pa nih ka min in a vun thlah lai i bawmtu Thiang Thlarau a ran thlah lai. Ka pa nih keimah min in nanmah bawmtu ah Thiang Thlarau Thiang Thlarau timi cu ṭhawnnak ti cu power. A zeitin thiang cu a hme ngan um thiam lo, tlaih awk ṭha lo. Ṭhawnnak. Keimah tu ka zum u. Ka kalnak nan kal ve lai. Ka pa kha ka zumh i ka pa chungah ka um i ka pa zong keimah chung um. Nanmah zong ka chungah nan um cun nan chungah ka um le Thiang Thlarau kan ṭha lai. Nan ṭhawng lai, nan ṭih lai lo, nan ral ṭha lai, harnak nih an tar hna lo. Ti kha fiang tein a chim. Mah ca cun dai daihnak ka daihnak si. Daihnak timi cu biachim lo si lo. Daihnak timi cu tuar khawh in khawh si. Jesuh nih a ti daihnak kan pek nan tuar khawh lai nan in khawh lai nan thinphang hlah u. Nanmah cu kum sawm te a thi lawng te nan si nan thi dih lai. Kum 500 a nung nan lo. Zungzal nunnak ah ka pa sin nan kal lai. Cu si. Mah cu dai te ko daihnak kan pek hna hnangam dainak um ko. Tuar ko na tuar khawhnak thinlung nei cu Jesuh cawnpiaknak cu pei ṭhawnnak cu a zultu hna nih an hmuh i Jesuh a thih hnuah mi tampi nih an ngamh i an thi i Rom nih mei an khangh hna an zeihmanh poi lo. Khrihfa cu tang tu mah Khrihfabu thih an ngamh i Rom cozah a hrem zong a zeihmanh poi lo vialte a cawlcangmi kha Jesuh chimmi su ka pa nih bawmtu an thlah hna lai thlarau nan tha thawng lai keimah hi ka ruat peng ko khakha Khrihfa kan rian a si. Cu si caah cun Laimi Khrihfa zong seh kanmah zumtu hna kan nunnak ah hin Jesuh Khrih ka piangthar hei ti bantuk ka thlarau ti bantuk kha ka fiang lo ngaingai. Hi vawlei cung thil a vui vialte cu vai mithman an vailam tung kan bunh. Kan mithman cu vailam tung seh. Thil nu le va karlak zongah vailam tung in kan zoh si ahcun daihnak kan hmu lai. Kan hna ngam lai. A ruang cu kan nupi zong thi hlah cu. Keimah zong ka thi hlah cu. I cuh ding kum lo cu. Kan nu kan nau kan rem lo. Eh a va so eh poi lo. Jesuh Khrih vailam tu kha na mit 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 ma na benh lo. Ka ti khin so. Zei thil paoh Jesuh nih ka kal lai, kan kal tak hna lai, ka ra ṭhan lai. Zungzal, khika zungzal timi. Cu ka ti cu kan pa le pawl nih Khrihfa nak lo hi Pathian an ṭhelh lo. Atu hi duhsah te ka ṭhelh, kan ṭhelh, kan ṭhelh, kan ṭhelh. Facebook rong i caan caan ka rel cu ka lung rawk ngaingai. Ralhrang minung 30 an thi. Pathian min ka thangṭhat. Van ruat u. Mithi cu maw Pathian nih a thah, Pathian cu kan thah Pathian min kan thangṭhat. Pathian cu mithattu nak kan chia cu Jesuh khi he ta khat lei khi nem in khat lei kha hlawt kan ca. Cu si ca cun u le nau hna chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le daw. Amah dawtnak a kan pek. Vawlei i a dawtnak a si lo. Zeitluk a sual zongah, zeitluk a ṭhat lo zongah, zeitluk in a kan huat zongah dawtnak lawng mi zoh. Daihnak kan pek hna ti cu daihnak cu thaizing kip tu daihnak si lo. Hi kan nun daihnak si lo. Oh, nan lung dai u ti. Daih mah daihnak kan pek hna tinak sa cun in tuar khawhnak thazaang kan pek hna ti si lo. Kan lung fiang. Daih ti bi kha a bia fai to. In tuar khawhnak thazaang kan pek hna. A ruang cu hi cu zazi nan si, khualtlawng nan si, kum thongkhat nan nung lai lo, nan thi lai. A phunphun in mi nih an nehsawh hna in tuar ko a biapi lo. Zungzal tu kha biapi. Timi kha zungzal nunnak thlarau thla kan cam tik Bawipa kan mithlam ah zungzal nunnak na vancung khi rak ka hmuhter. Khi khi kan nunnak ka hmuhter lo. Hi vawlei cung kan nunnak hi fawi tein in tuar khawhnak ngei dingah thlarau thazaang ṭhawnnak rak ka pe tiin thlacam cio selaw zei thil paoh mithman ah vailam tung bunh a si. Kan khawn i cet ah vailam tung bunh a si. Kan hur kan kah vailam tung bunh a si lo. Cu vailam tung mit zoh cun vawlei si kan zoh dih ahcun daihnak hnangamnak kan hmuh lai ti hi ka zumhmi si i cu vial cu ka chim tawk si law Pathian nih hna tlak seh cun ngai tu ca thluachuah na pe ko seh. Kan i lawm. Can tlai bal lomi hika pulpit ah can tlai bal lomi ka si tikah ka chim lai ka timi zong he ning le cang in ka chim kho lo i rak ka ngaithiam law ka palhmi um ahcun rak ka ngaithiam u law a voi khatnak si ti tein rak ka theithiam u law tuzan caan ah chanhlun minung ka si tikah Khrihfa hlabu chung hi ka uar tuk hna i ka duh tuk hna. Tuchan kan fale kan naule nih hla an phan chommi nih khin ka nun khi ka nun khi a ka tong lo. Khrihfa hlabu chung te khi ka uar tuk i mah nih khin ka nun khi a ka tong i tuzan keimah chan tlaih chan ah Khrihfa hlabu chung praise worship nih a kan zakpi caah ka lawm khun vai ka duhnak a tling. Ka lawm taktak. I atu atu cu vai kan chan donghnak ah thluachuah thangṭhat hla kan sa lai i sia cung thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Kan dihlak thangṭhatnak hla sa hna usih. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi sertu Pa Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah thar vialte cu hi ni sunglawi zanlei caan ah Pathian thawngṭha aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.